kepada kita saat ini. Dan juga anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ditumpahkan kepada kita tidak tanggung-tanggung. Jarat min as-sawabiq al-azaliyah biwasitatil hadratil muhammadiyah. Yang mana ini semuanya mengalir dengan berkat ketentuan yang terdahulu dari Allah Ta'ala, berkat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fakanat majaliha ahlun nubuwah wa ahlus siddiqiyah. Tempat mengalirnya adalah mereka para ahli nubuwah dan ahli siddiqiyah, para aulia. Wa khussisat hadhihi al-umma bil khususiyyah wal maziyyah. Dan sungguh umat ini telah diistimewakan dengan keistimewaan yang sangat luar biasa. Wa hawla syams an-nubuwah wal risalah al-ahmadiyyah kanat kawakib ahli al-bait was sahabah al-kiram ahli al-maziyyah. Dan di sekeliling daripada kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kerasulan beliau terdapat planet-planet, bintang-bintang yang cemerlang daripada keluarga dan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasata'at anwaruhu fi qulubihim fa'afaduha ala man ittasala bihim. Maka matahari Nabi Muhammad menyinari bintang-bintang dan planet tersebut qarnan ba'da qarnin wa zamanan ba'da zaman, hingga secara turun-temurun, waktu demi waktu, zaman demi zaman. Wa kanat sihhatun nisbati biwasitati sanad. Dan juga sesungguhnya nisbah tersebut menjadi sah dengan berkat keterikatan dan hubungan sanad. Falaysa kullu man idda'a fahman fil kitabi was sunnah yusahhu qawluhu aw yu'tamad. Dan tidak setiap orang yang mengaku kalau ucapannya berdasarkan kitab dan sunnah belum berarti itu benar apabila tanpa didampingi dengan sanad. Walakinnaha anwaru fahmin wa ilmin wa anwaru tahqiqin wa dhawq. Namun itu adalah cahaya-cahaya pemahaman yang Allah Ta'ala tanamkan di dalam hati manusia berikut cita rasa daripada pemahaman tersebut. Yahmiluha al-akabir min ahli nur al-basair wa safa'is sarair. Yang mana pemahaman dan cahaya ini ditampung oleh hati-hati para wali-wali Allah yang mulia, yang agung di sisi Allah Ta'ala. Wa qad khassakumullah fi hadhihi al-baldah ببروز نجوم وكواكب منهم الذين أدخل الله على أيديهم الإسلام إلى هذه الأعراض. Dan sungguh Allah Ta'ala telah mengistimewakan negeri ini dengan bintang-bintang yang cemerlang yang dengan berkat mereka semua rakyat Indonesia mengenal daripada agama Islam ini. Wal awliya'u tis'a 'alaihim ridwanullahi namudaj wa mathal wadih bayyin. Yang mana para wali songo mereka merupakan salah satu contoh yang nyata, yang jelas akan keberadaan mereka. Wahum juz'un la yatajazza min al-maslak al-qawim li ahli sunnah al-gharra was sirat al-mustaqim. Dan mereka merupakan bagian daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mencerminkan ajaran Nabi Muhammad ini. Kulluhum adab. Semua dari mereka mencerminkan adab wa ta'zimun lirrabb, dan juga mencerminkan sifat pengagungan kepada Allah wa habibihil mugarrab, dan juga penghormatan terhadap Nabi Muhammad. Salimat qulubuhum hatta min ihtikaril jamadat wal hayawanat fadlan 'anil insan. Hati mereka telah suci daripada sikap-sikap yang menunjukkan merendahkan, meremehkan benda-benda padat, apalagi manusia. Falaysa fihim sabbabun wala ta'anun wala la'anun wala fahish badi. Sungguh tidak ada seorang pun di antara mereka tukang pencaci, tukang pemaki, ataupun yang melaknat atau mengutuk satu sama lain. Walaysa fihim raqib fi sulta wala al-hukm ad-dunyawi. Dan tidak ada seorang pun di antara mereka orang-orang yang mulia tersebut orang-orang yang gila harta ataupun gila kekuasaan ataupun nilai-nilai duniawi lainnya. Walau raghibu fi dhalik lakanu kama al-ajhizah wal i'lam fi zamanikum zamjaratan lidha aw dhak. فهي من جملة الأرياح التي تذهب وتتلاشى سدى ولا يبقى منها شيء. Walaupun kita banyak mendengar secara di media-media yang ada tentang gemerlapan daripada kehidupan duniawi tersebut, itu semuanya hanyalah sebuah debu yang akan berlalu dengan zaman. Lakin sirru baga'il athar wal anwar lil anbiya was salihin min ba'dihim اتصالهم بالباقي الحي الدائم الذي لا يموت.
Namun keberadaan daripada peninggalan para aulia wassalihin dan para nabi-nabi sebelum mereka itu tetap abadi dengan keabadian yang Allah Ta'ala berikan daripada peninggalan-peninggalan mereka tersebut. وما كان ظهور سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم ومن قبله ومن بعده من هذه العترة خاصة ومن جميع الأولياء والصالحين إلا ترجمة لسراية هذا النور من حضرة واحدة هي حضرة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dan tidaklah kemunculan Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim serta para wali-wali sebelum dan setelah beliau dari keturunan Rasul sallallahu alaihi wasallam ataupun dari wali-wali lainnya, melainkan itu merupakan terjemah daripada mengalirnya cahaya yang bersumber dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terus memancar kepada umat ini. المسلك واحد والصفات واحدة متنقلة فيهم من واحد لواحد ومن جماعة لجماعة على مدى القرون. Ciri mereka tetap sama, tetap satu, dan juga sifat mereka tetap sama, dan perjalanan mereka tetap sama yang berpindah-pindah dari satu individu ke individu lainnya, zaman demi zaman, waktu demi waktu, dengan cara dan metode dan sifat yang sama. اتحد مصدرهم في الأخذ والتلقي. Yang mana satu cara mereka di dalam mengambil keilmuan dan kewalian tersebut semuanya dengan metode yang satu dan sama. فمفاهيمهم ومعارفهم مصدرها واحد. Dan pemahaman mereka sumbernya pun juga dari yang satu pula. وأذواقهم كذلك. Dan cita rasa mereka pun, zauk mereka pun juga satu pula. وتصوراتهم ونظراتهم للحياة وما بعدها كذلك. Dan pola pikiran dan cara pandang mereka terhadap kehidupan ini pun sama seperti cara pandang mereka orang-orang yang sebelumnya dari قال para سيدنا aulia. الحداد فبالعلم فبالحق فلنأخذ علوم طريقهم يدا بيد حتى مقام النبوة. Maka sungguh dengan kebenaran kita mengambil ilmu dari tarikah mereka, tangan yang menerima dari tangan berlanjut hingga tangannya Rasulullah. تمكنت الرحمة من قلوبهم لجميع خلق الله. Yang mana sifat rahmat dan kasih sayang telah menetap di dalam hati mereka terhadap semua makhluk-makhluk Allah. وكانوا مظهر رحمة الله في خلقه مخصوصين بأعلى رحمة الله. Dan mereka merupakan lambang rahmat Allah Ta'ala di antara makhluk-makhluknya. ونبينا يقول الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. Dan mereka dikhususkan dengan rahmat yang disabarkan oleh Nabi Muhammad, orang yang saling mengasihi, disayangi oleh Rahman Tabaraka wa Ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Rahmati dan sayangi yang ada di muka bumi, niscaya kalian akan disayangi Allah Ta'ala. Wa kam tarawna min al-athar al-yawm fi ahli al-Islam yughra ba'dihim bi ba'd wa yul'a ba'dihim bi ba'd wa yuharrash ba'dhum 'ala ba'd. فتفرقوا أفرادا وجماعات وطوائف وكان ما بينهم من ذلك التباغض والتعادي أين هو من الرحمة. Dan berapa banyak yang kita lihat daripada pengaruh dari suatu pemahaman di antara umat Islam ini yang menjadi penyakit di antara umat Islam, yang mana menimbulkan kedengkian dan kebencian antara sesama mereka, dan ini semuanya kemana mereka dari sifat rahmat yang disifatkan oleh Allah dan Rasulnya itu. وقد وصف الله أوائلنا الذين مع نبينا محمد فقال أشداء على الكفار رحماء بينهم. Dan Allah Ta'ala telah mensifatkan para pendahulu kita yang bersama Nabi Muhammad, sikap mereka adalah tegas terhadap orang-orang kafir, namun mereka saling menyayangi, mengasihi antara sesama mereka. فصرنا نرى متزلفين إلى الكفار ملائدين بهم معتمدين عليهم مقاتلين لمن بينهم من المسلمين فكيف يكون هذا حال نصرة أو حق أو هدى. Maka kita melihat orang-orang yang memiliki kecondongan kepada kekufuran, akan tetapi mereka satu sama lain antara muslimin, mereka saling membantai, saling mengkafirkan, saling membunuh satu sama lain. Mana mereka dari jalan hidayat yang diajarkan Allah? من لم يعرف صدق الاعتماد على الله فلا يعتمد عليه في نصرة الله. Barang siapa yang tidak memiliki ketergantungan yang kuat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita tidak bertumbuh kepada orang tersebut untuk tidak mengharapkan darinya pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui orang itu. ولما عجب بعض الناس في ظهور الأثر لكل من أساء الأدب في مقام الشيخ أبي بكر بن سالم حتى يناله من الله النقمة سريعا فظن أن الشيخ يدعو عليه
فسأله من تعرض لمقامكم عوجل بالعقوبة أتدعو عليهم؟ قال والله ما دعوت على مسلم قط. Ketika sebagian orang melihat beberapa orang yang kurang ajar dan bersikap tidak santun kepada Imam Syekh Abu Bakar bin Salim, maka orang-orang tersebut langsung ditimpa bala, musibah dan dibinasakan oleh Allah Ta'ala, hingga beberapa orang berkata kepada Syekh Abu Bakar bin Salim, apakah engkau menyumpahi mereka? Maka dijawab, sungguh saya tidak pernah menyumpahi siapapun juga. بل إذا علمت أحد أساء الأدب فتعرض للعقوبة وسارع إلى الحق بالشفاعة له قبل أن يصيبه شيء. Bahkan apabila saya tahu ada orang yang kurang ajar terhadap saya segera meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf dan ridha-Nya untuk orang tersebut, agar orang tersebut tidak ditimpa dengan azab oleh Allah Ta'ala. وكان في مظهر رحمته يقول جماعات من الأولياء إن أكثر الأولياء إذا جئتهم بالنية الصالحة والوجهة كانوا سببا لأن يمدك الله بخير كثير، ولكن مثل الشيخ أبي بكر بن سالم بأي حال جيت إليه يتسبب لك في وصول الخير على أي حال كنت، فيقول للذي يستاهل خذي الذي تستاهل والذي ما يستاهل خذي الذي ما تستاهل. Itu dikatakan kalau kita datang kepada para wali-walinya Allah, berziarah kepada mereka, itu yang mendapatkan keberkahan apabila kita datang dengan niat dan juga dengan kesungguhan hati, maka kita pulang pasti bawa berkah. Namun khusus yang datang kepada Imam Syekh Abu Bakar bin Salim, mau dalam keadaan apapun, niat ataupun tanpa niat, semua yang datang, yang pantas ambil, apa yang pantas kamu dapatkan, yang tidak pantas ambil, aku berikan walaupun kamu tidak patut. ومن حضر ذا المجمع ولو قصرت نيته فلن ينصرف إلا بنصيب من جود الله ومنته. Barang siapa yang hadir perkumpulan ini walaupun niatnya masih kerdil, masih kurang, maka tidak dia pulang, melainkan Allah Ta'ala anugerahkan lebih dari apa yang dia niatkan. بل المرجو لفاسد النية أن تصلح قبل أن يقوم. Bahkan harapan kita, orang yang datang dengan niat yang tidak beres, sesungguhnya niatnya akan menjadi beres, menjadi baik sebelum dia bangun dari majelis ini. Dan harapan kita, orang yang batinnya gelap gulita yang hadir di majelis semacam ini, tidak dia bangun, melainkan hatinya telah menjadi terang. تسمعون قوله ومن لاذ بي والمسلمون جميعهم فلا نحرم القاصي ولا المتلفت. Dan kita mendengar daripada ucapan Al-Imam Syekh Abu Bakar bin Salim, barang siapa yang dekat memohon kepadaku, dekat kepadaku daripada kaum muslimin, maka kami tidak segan-segan untuk memberikan kepada orang yang berpaling ataupun orang yang jauh, tetap kami beri dan perhatikan mereka. وإذا تذكرتم هذه المعاني فاذكروا الرحمن الذي جمعكم بفضله على باب كرمه. Apabila kita memahami makna kalimat yang barusan diucapkan ini, maka dekatkanlah hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan rahmat Allah Ta'ala yang luas tercurah kepada kita. جامع الناس ليوم لا ريب فيه جمعكم على ذكره وعلى سنة نبيه وعلى طريقة الصالحين. Allah yang mengumpulkan semua manusia di hari kiamat, kini Allah Ta'ala mengumpulkan kita di majelis ini untuk berzikir dan memanggil namanya, untuk meraih rahmat dan ridha-Nya dan zikir dan salawat kepada Rasul. وحاشاه أن يجمعنا ثم لا يقبلنا. Dan tidak mungkin, harapan kita tidak mungkin bahwasanya Allah Ta'ala kumpulkan kita terus Allah Ta'ala mengharamkan kita kebaikan ini, tidak mungkin. وإذا قبلنا فلا بد أن يكون للجمع شان يوم جمع الناس اليوم لا ريب فيه. Dan pasti Allah Ta'ala menerima kita, dan apabila Allah Ta'ala menerima perkumpulan kita ini, maka ini akan membawa suatu pengaruh yang besar besok di perkumpulan yang agung di hari kiamat. يوما يحشر كل مع من أحب. Hari di mana semua manusia dikumpulkan bersama orang-orang yang dia cintai. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Hari di mana Allah Ta'ala berfirman, hari di mana kami memanggil setiap orang untuk berkumpul dengan imam dan pemimpin mereka. فلا تحب ولا تجعل لك إمام إلا الصالحين والمقربين وأهل حضرة الله. Maka ingat, camkan, jangan kita mencintai seseorang ataupun mengangkat seseorang sebagai pemimpin kita kecuali dia adalah seorang yang saleh, yang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال تعالى وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Allah Ta'ala berfirman, digiring mereka orang-orang yang bertakwa ke dalam surganya Allah Ta'ala secara berkelompok. وقال وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Dan Allah Ta'ala berfirman, digiring orang-orang yang kafir ke dalam neraka Jahannam secara berkelompok pula. فما حكمة الزمر هنا والزمر هنا؟
Apa hikmah yang tersembunyi di dalam kelompok yang sini dan kelompok yang sana? هذه أسرار الترابطات القلبية والاجتماعات التي كانت في الدنيا. Rahasianya adalah daripada hubungan batin dari setiap kelompok tersebut terhadap siapa yang ini punya hubungan baik, yang itu punya berhubungan dengan yang bejat. فأهل الجنة في الدنيا عاشوا زمرا مترابطين متحابين فيحشرون زمرا إلى الجنة. Orang ahli surga, ahli jannah, mereka hidup di dunia berkelompok dengan para ahli jannah dan besok hari kiamat berkumpul berkelompok digiring ke surganya Allah Ta'ala. إذا اجتمعوا لصلاح قلوبهم. Apabila mereka berkumpul, tujuan mereka untuk memperbaiki dan meningkatkan kebaikan dalam hati mereka. واجتمعوا يطلبون الرحمة لموتاهم وأحياهم. Mereka berkumpul memohon rahmat Allah Ta'ala untuk yang hidup maupun yang telah wafat. واجتمعوا يعظمون شعائر الله. Maka mereka berkumpul untuk mengagungkan syiar-syiar Allah. واجتمعوا ليتذكروا الأوامر الإلهية ليقوموا بشأنها في الحياة. Mereka berkumpul untuk mengingat perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang siap mereka jalankan di dalam kehidupan ini. وعلى ذلك يتعاونون. Dan atas hal yang semacam itulah mereka saling sokong dan saling membantu. واسمعوا إلى وصفهم في قول ربكم. Dengar sifat mereka yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. قال تعالى والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Dan kaum mukminin, kaum mukminat satu sama lain saling membela, menolong antara mereka. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Mereka memerintahkan dengan yang ma'ruf dan mencegah satu sama lain dari kemungkaran. ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. Dan mereka mendirikan salat dan mengeluarkan zakat. ويطيعون الله ورسوله. Dan mereka taat kepada Allah dan Rasulnya. فاسمع ما هو الجزاء. Apa balasannya? Coba dengar. أولئك سيرحمهم الله. Mereka itulah orang-orang yang akan dirahmati oleh Allah. أولئك سيرحمهم الله. Mereka lah yang akan disayangi oleh Allah. أولئك سيرحمهم الله. Mereka adalah orang-orang yang akan dicintai oleh Allah. ومن رحمه لم يعذبه. Barang siapa yang disayang dan dikasih oleh Allah tidak akan diazab. ومن رحمه كشف الضر عنه. Barang siapa yang disayang oleh Allah Ta'ala singkirkan kesulitan dari ومن dirinya. رحمه جعله سببا للفرج. Barang siapa yang disayang oleh Allah Ta'ala jadikan dia sebagai sebab keberuntungan وكشف الضيق والحرج. dan sebab terangkatnya kesulitan dari manusia. والله ينظر إلينا في الجمع فيجعلنا منهم. Allah Ta'ala memandang kita sekalian insya Allah dengan pandangan rahmatnya. يا أرحم الراحمين ارحمنا. Wahai Allah yang maha pengasih penyayang, rahmati kami يا sekalian. عزيز يا حكيم ارحمنا. Wahai yang maha agung yang maha mulia, وأدخلنا في من قلت فيهم أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. masukkan kami dalam kategori orang-orang yang kau sebutkan akan menyayangi mereka. لانصرف واحد منا إلا مرحوما برحمتك الواسعة. Harap tidak keluar satupun di antara kita melainkan engkau cintai dan sayangi dia. ووصلت الرحمة إلى أهل بيته. Dan sampai rahmat ke dalam seluruh penghuni rumahnya. وإلى أولاده وذريته. Sampai rahmat kepada seluruh keturunan dan anak-anaknya. وإلى من في صلبه. Dan sampai rahmat kepada orang yang berada dalam sulbinya. وإلى من يتناسل منهم. Dan hingga sampai kepada seluruh keturunan لا يتعرضون للفتن. sehingga mereka dijaga daripada fitnah. ولا يتبعون الدجال ولا الدجاجلة الذين يتقدمون قبله. Jaga keturunan mereka tidak menjadi pengikut Dajjal ataupun pengikut-pengikut ولا Dajjal. تغرهم الحياة الدنيا. Dan tidak tertipu dengan kehidupan duniawi. ولا يغرهم بالله الغرور. Dan tidak tertipu dengan ajakan syaitan. بل يحسنون استعمال الدنيا بأمرك وحكمك وشرعك كما تحب فيستخدمونها ولا تستخدمهم يا رب. Dan jadikan mereka sebagai orang-orang yang mampu menggunakan dunia ini sebagaimana engkau sukai dan engkau cintai, bukan orang yang diperbudak oleh dunia. فإن من استخدم الدنيا كانت زاده إلى الآخرة. Barang siapa yang menjadikan bekal dunia ini untuk akhirat, maka ini bekal dia untuk akhirat. ومن استخدمته الدنيا أهلكته في الدنيا والآخرة. Namun barang siapa yang diperbudak oleh dunia, maka dunia akan membinasakan dia. والله ورسوله والأولياء يدعوننا أن نستخدم الدنيا ولا نمكنها تستخدمنا. Allah dan Rasul dan para aulia mengajarkan kita
untuk menggunakan dunia untuk kita lebih dekat kepada Allah, bukan kita dipakai dan dipergunakan dan diperalat oleh dunia. والكفار والفجار والصادون عن سبيل الله ببرامجهم ومسلسلاتهم ووسائلهم يدعوننا لأن نستخدم للدنيا وأن نعظمها ونضعها فوق رؤوسنا فنهلك ونخسر. Adapun orang-orang kafir yang tidak beriman dan orang-orang yang menyamun di jalan Allah Subhanahu wa taala dan menjegal, mereka adalah orang-orang yang mana menanamkan pemikiran di dalam anak-anak dunia untuk diperbudak dan diperalat oleh dunia ini dengan acara-acara dan yang mereka gembar-gemborkan itu. هل يكن تصديقكم وثقتكم بمحمد وآله وصحبه والصالحين ولا تصدقوا هؤلاء الكذابين. Jadikan kepercayaan kita percaya kepada Nabi Muhammad dan percaya kepada kaum salihin, dan jangan kita ngikut dan termakan kepada mereka musuh-musuh Allah. وقوموا بأمر الله كما يحب في شؤونكم فإن مستخدم الدنيا لا تلهيه عن ذكر الله. Dan jadikanlah kita menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah taala perintahkan, sebab orang-orang yang memiliki dunia yang tidak diperalat oleh dunia, mereka dunia itu tidak membuat dia lalai dari zikir kepada Allah. ومستخدمها لا تؤخره عن صلاة الجماعة في الصلوات الخمس. Dan orang-orang yang tidak diperalat oleh dunia, yang tidak dimiliki oleh dunia, maka orang tersebut tidak akan memiliki penipuan ataupun riba dan semacamnya. هذا استخدمها ولم تستخدمه. Ini orang-orang yang memakai dunia, memperalat dunia, tidak diperalat oleh dunia. لكن من تستخدمه الدنيا يكذب من أجل تحصيلها. Namun orang yang diperalat dan diperbudak oleh dunia, dia rela berdusta demi dunia. ولا يبالي بالغش المسلمين لأجل أن يكسبها. Tidak peduli menipu kaum muslimin hanya demi meraih dunia. ويؤخر الصلاة من أجلها. Rela menunda-nunda salat demi dunia. ويقطع الرحم من أجلها. Memutuskan silaturahmi demi dunia. ويؤذي ويسب من أجلها. Mencaci, memaki dan mengganggu orang lain demi dunia. ومن استخدمته الدنيا فهو محشور في القيامة معها. Barang siapa yang diperalat dan diperbudak oleh dunia, besok hari kiamat dikumpulkan bersama dunia. وما لها مقر إلا النار لأنها ملعونة لله Dan تعالى. tempatnya dunia adalah neraka, nggak ada tempat lain. Sebab itu dilaknat dan dikutuk oleh Allah Taala dunia itu. الله يحشرنا مع الأصفياء والأولياء مع سيد الأنبياء. Semoga Allah Taala mengumpulkan kita bersama para aulia, orang-orang pilihan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala bersama para nabi-nabi. من حكم هذه المجامع أن ينال هذه المزايا من لم يكن من أهلها قبل. Di antara hikmah keberadaan perkumpulan yang semacam ini, hendaknya orang mendapatkan kemuliaan ini daripada orang-orang yang sebelumnya jauh dari kita menjadi masuk dalam kelompok yang mulia ini. وإذا سيلها فلن يقتصر على جاكرتا ولا إندونيسيا ولا آسيا كلها. Dan keberkahan majelis ini bukan hanya dikhususkan kepada Jakarta saja ataupun Indonesia, akan tetapi terus sampai ke seluruh penjuru dunia keberkahannya memancar dari sini. ليتجاوز أهل الدنيا إلى أهل البرزخ. Dan bahkan keberkahannya bukan hanya di seluruh penghuni dunia, sampai ke penghuni barzakh pun kebagian berkah dari majelis ini. رب معذب في برزخ رفع العذاب عنه في ساعة الاجتماع. Seringkali banyak kali dengan berkat majelis ini, orang-orang yang tadinya diazab di alam barzakh terangkat azabnya dengan berkat majelis. ورب ناقص الدرجة نال له قدرا من العلو والارتفاع. Yang derajatnya rendah di sana dinaikkan derajatnya oleh Allah Taala dengan berkat majelis ini. وفي الخبر أمتي أمة مرحومة. Dalam hadis disebutkan umatku adalah umat yang dirahmati oleh Allah. يدخل من يدخل منهم قبره بذنوب كالجبال ثم يحشر ولا ذنب عليه. Sebab umatku di antara mereka masuk ke dalam kubur dengan memikul dosa, di antara mereka masuk kubur memikul dosa yang banyak, tapi dibangkit hari kiamat tidak ada dosa sama sekali. لماذا يا رسول الله؟ Dengan apa didapatkan itu ya Rasulullah? قال باستغفار الأحياء للأموات. Dengan berkat istighfar, permohonan ampunan Allah dari yang hidup untuk yang meninggal. لما رأى بعضهم بعض الأموات في أيام الحبيب علي الحبشي عليه رحمة الله سألوا عن حالهم في البرزخ قال نحن هذه الأيام مستغنين بما يصلنا من مجالس الحبيب علي إلى برزخنا. Ketika sebagian orang-orang soleh memimpikan daripada keluarga yang sudah meninggal di alam barzakh, ditanya apa kabar kalian, dijawab kita di hari-hari ini merasa sangat banyak anugerah yang sampai kepada kita kiriman dari majelisnya Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. وهكذا شؤون الحق تبارك وتعالى في سنته فيما رتب
على المجالس التي تعقد من أجله وله وحقيقة عاقدها محمد صلى الله عليه وسلم. Dan beginilah anugerah-anugerah Allah yang Allah Ta'ala sediakan bagi majelis-majelis yang semacam ini, yang mana pada hakikatnya yang membentuk majelis yang semacam ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yarzuqkum ribh al-majlis wa ma fihi. Semoga Allah Ta'ala menganugerahkan setiap orang dari kita keuntungan dari majelis ini. Ya'udu ala qulubikum fatasfu. Keberuntungan tersebut masuk ke dalam hati kita hingga hati menjadi suci. Wa ala dhunubikum fatughfar. Dan keberuntungan tersebut, keuntungan itu masuk ke dalam catatan amal keburukan kita dan dihapuskan oleh Allah. Wa ala baqi a'malikum tuhfaduna fiha min az-zayghi waz-zalal. Dan juga masuk ke dalam catatan amalan-amalan kita hingga terjaga kita sekalian daripada ketergelinciran di jalan yang tidak wa ta'udu ala khatimat kullin minna insyaallah. Dan berkat majelis ini kembali dijaga kepada penghabisan hayat kita dengan berkat majelis ini menjadi baik. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah, berikanlah kami sekalian husnul khatimah. كان واحد ممن تعلق ببعض المعاصي حتى وقع في الربا تداركه الله بالتوبة قبل الموت واستدعى الشيخ عبد الله بن سعد بن سمير عليه رحمة الله تبارك وتعالى ولح عليه فلما جاء ما تريد مني قال أريد التوبة على يدك قال يا محسن التوبة تب قال شوف أموالي هذه كلها ما عرفته من الناس ولهم حق فيه من اللي رابيتهم أردها إليه وما لم أعرفه تصدقوا به وخرجوا عني وخلوا صفحتي نزيهة واعمل وصاياي. فقد جلس عنده 3 أيام وهو على حال في الإقبال على الله خاضع خاشع منكسر ورد الأموال إلى أهلها ومات على أحسن حال فعجب من نيله حسن الخاتمة. Itu dikisahkan bahwasanya ada seorang rentenir yang biasa memakan riba yang tidak dihalalkan, yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tiba-tiba datang keinginannya untuk taubat dan meminta dengan paksa kepada Syekh Abdullah bin Sumair untuk datang ke rumahnya. Maka Syekh datang ke rumah orang tersebut secara terpaksa karena ada hal yang darurat. Maka dikatakan, saya ini ingin taubat, tolong bantu saya, urus wasiat saya, ini harta saya tolong kembalikan, bagaimana caranya? Maka dibantu oleh Syekh Abdullah bin Sumair, dan selama 3 hari tersebut ini orang yang baru taubat ini, dia taubat, banyak menangis, banyak ibadat kepada Allah dalam keadaan yang terbaik hingga dia wafat dalam keadaan yang demikian luhur tersebut. فجاء إلى شيخه الإمام حسن بن صالح البحر قال ما أخرك هذه الأيام؟ قال أمر غريب، فلان الذي أن يظن أنه تسوء خاتمته ويكون حاله سيء رأيناه حسنت له الخاتمة ومات على حال حسن وذكر له القصة. قال أتدري ما السبب؟ قال ما أعرف السبب يا حبيب ما هو. Itu disebutkan ketika beliau Syekh Abdullah bin Sa'ad bin Sumair datang kepada gurunya Imam Hasan bin Shalih Al-Bahr, maka ditanya, dari mana engkau lama nggak datang? Dia bilang, ada satu hal yang menakjubkan baru saja terjadi. Itu fulan, seorang rentenir yang mestinya dia meninggal su'il khatimah, akan tetapi kejadiannya tahu-tahu dia bertaubat dan meninggal dalam keadaan yang terbaik. Maka Hasan bin Shalih, aku tahu itu, tahu apa sebabnya? Bilang, kamu tahu apa sebabnya? قالوا السبب رحمة الله في هذه المجالس النازلة. قدم في يوم كذا إلى بلدتنا يريد دين له عند واحد، فقالوا له هو في مدرسة الحب حسن بن صالح. قال فرأيته دخل إلى المدرسة وقت نزول الرحمة فكتبت له حسن الخاتمة. Dijawab, tahu sebabnya, bahwasanya sebabnya adalah rahmat yang turun di majelis saya ini. Dahulu pernah di suatu masa berapa tahun yang lalu dia datang ke sini untuk urusan renten dan ribanya dia. Tahu-tahu dia datang ke sini mau mampir, ada urusan dunianya dia. Mampir pas saat dia masuk ke majelis, saat kita sedang majelis di sini, saat itu turun rahmat Allah Ta'ala dan aku lihat dia kebagian daripada setetes rahmat tersebut. Sejak saat itu aku tahu ini orang bakal kembali ke jalan Allah Ta'ala. فعسى نصيب من هذه الرحمة. Mudah-mudahan kita semua kebagian, bagian yang banyak daripada rahmat yang turun di majelis ini. وشاهدها قول النبي عن الله في الحديث القدسي هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Dan buktinya adalah daripada firman Allah Ta'ala dalam hadis qudsi yang diceritakan oleh Nabi Muhammad, mereka ahli majlis ini adalah para kaum yang tidak akan rugi orang yang hadir dan duduk bersama mereka. فيما يتعلق بشأن الرحمة واتصالها بهؤلاء الأئمة أذكر رؤيا قصها لنا الحبيب أحمد بن علي بن الشيخ أبو بكر بن سالم والد المنصب الآن الشيخ أبو بكر بن سالم. Kemudian juga di dalam permasalahan rahmat tersebut yang berkaitan dengan bahasan kita ini, saya teringat daripada suatu kisah mimpi yang diceritakan oleh Al-Habib Ahmad bin Ali bin Syekh Abu Bakar bin Salim, ayah daripada Al-Habib Hasan Munsib Syekh Abu Bakar bin Salim.
كان معه ختمة يريد يختمها في قبة سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم، فرأى في الليل أنه خارج يريد أن يختم الختمة، فتلقاه واحد من الذين ماتوا من المحبين وقال حين تريد؟ قال اختم الختمة عند الشيخ. قال هو الشيخ الآن ما هو موجود هنا. قال أين هو؟ قال عند المهاجر الله أحمد بن عيسى هنا. Beliau Al-Habib Ahmad bin Ali bin Syekh Abu Bakar bin Salim, dia baca Al-Quran, kemudian dia mau menghatamkan, dia niat saya mau hatamkan di gubahnya Syekh Abu Bakar bin Salim. Malam dia mimpi, sebelum menghatamkan Quran itu dia bermimpi seolah-olah dia mau pergi ke gubah Syekh Abu Bakar untuk khatamin Quran. Di tengah jalan ketemu orang tanya, mau kemana engkau? Bilang saya mau ke tempat Syekh Abu Bakar bin Salim, mau ke makamnya, mau ke kuburnya, mau khatamin Quran. Maka dia Syekh Abu Bakar lagi nggak ada di tempat, dia lagi pergi ke makamnya Al-Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir. قال تريد أحملك إليهم؟ قال نعم. فنشره مثل الجناح وحملني إلى عند قبة المهاجر. Maka orang tersebut berkata, kalau engkau mau ketemu Syekh Abu Bakar bin Salim, ayo, mau saya ajak engkau ke tempatnya Al-Muhajir untuk jumpa, maka ayo ikut. Maka seperti sayap keluar membawa dia dalam sesaat kepada Syekh Abu Bakar bin Salim di tempat Ahmad bin Isa Al-Muhajir. فلقيت في الدرجة الحبيب جعفر بن أحمد العيدروس والحبيب عبد الرحمن بن جعفر السقاف، وقالوا إن الشيابة كلهم سلف مجتمعين وسط القبة، ولكن أهل الدنيا قيام وأهل البرزخ جلوس، فقم قائم ولا تجلس. Itu ketika di tangganya waktu mau naik ke makam ziarah Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir, saya berjumpa dengan Habib Ja'far bin Ahmad Al-Idrus wal Habib Abdurrahman bin Ja'far As-Segaf. Tatkala saya berjumpa dengan mereka nih, semuanya nih para aulia lagi pada ngumpul, ahli barzah dan aulia ahli dunia lagi pada ngumpul di sana tempatnya Al-Muhajir. Yang hidup berdiri, jangan duduk. Yang duduk itu orang yang sudah meninggal dunia. فدخلت فرأيت الحبيب الأعظم على كرسي وهم من حواليه مجتمعون. Maka tatkala saya masuk ke dalam ruangan tersebut, saya dapati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam duduk di tengah-tengah mereka, di atas kursi, yang lain duduk di bawah semuanya. Maka aku tetap berdiri dan aku dengar ucapan dan dialog mereka. Syekh Abu Bakar يقول لسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم ما ترى في هذا الأمر المقبل على الزمان على الناس في هذا الزمان وهذه السنوات. Maka Rasul Shallallahu Alaihi يسأله الحبيب أحمد يقول ماذا ترى في هذا الأمر المقبل على الناس؟ الحبيب الشيخ أبو بكر. Syekh Abu Bakar bin Salim bertanya kepada Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana pendapatmu tentang kejadian-kejadian yang akan datang menimpa orang-orang yang ada di zaman ini dalam masa-masa dekat ini? كان هذه الرؤيا قبل حدوث الحوادث الشيوعية في حضرموت الذي وقع فيها سحل بعض العلماء ووقع فيها السجن والاختطاف. Kejadian ini, mimpi ini terjadi sebelum masuknya masa komunis ke negeri Hadramaut, yang mana di situ banyak dibunuh dan dibantai para ulama. فقال صلى الله عليه وسلم أمر مبرم قضاه الله يمضي فاحذروا أن تتصرفوا بشيء إلا بالرحمة. Maka ketika Rasul ditanya tentang apa pendapatnya tentang kejadian yang akan terjadi di masa-masa tersebut, maka Rasul berkata, ini adalah suatu perkara yang telah ditentukan dan ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka berhati-hati di antara kalian yang bertindak kecuali dengan rahmat dan kasih sayang apabila dia mau bertindak. فإنكم رحمة للناس والتفت للشيخ أبو بكر وخصوصا أنت يا شيخ أبو بكر رحمة صرف فلا تتصرفوا إلا بالرحمة. Dan Rasul berkata, sebab kalian, wahai yang kumpul di sini, kalian semua adalah rahmat Allah yang Allah Ta'ala jadikan untuk sekalian manusia. Terus Rasul menoleh ke arah Syekh Abu Bakar, terutama engkau wahai Syekh Abu Bakar bin Salim, sebab engkau adalah rahmat murni dari ujung rambut sampai ujung kaki. جاءت الحوادث والشدائد ومر ونفذ قضاء الله سبحانه وتعالى وتفرجت وكأن لم يدخل أحد وكأن لم يؤذى أحد وازداد نور منهجهم وطريقتهم وانتشرت من جديد في الأقطار كلها ليعلم الناس أن القوة لواحد هو الله. Berlalu masa, berlalu waktu dan kejadian-kejadian tersebut hingga akhirnya semuanya sirna dan habis begitu saja. Akan tetapi mereka orang-orang yang dimuliakan Allah dan perjalanan mereka tetap ada, tetap langgeng, tetap abadi, hingga seolah-olah nggak pernah ada masa-masa kelam yang masuk kepada mereka. Tetap yang abadi adalah Allah yang mengabadikan orang-orang yang dicintainya. وهكذا الحوادث في هذا العالم إن النوائب كالسحائب تنجلي في سرعة ووجودها يضحي خبر. Dan begitulah kejadian-kejadian apapun yang ada di alam ini akan cepat dengan berlalu, sebab segala kesulitan, segala bala dan problem-problem yang pelik akan berlalu seperti tersingkirnya awan yang ada di langit, seolah-olah tidak pernah ada lagi. ولن يبقى الأثر لكل من تكلم أو خطب أو ظهر في أجهزة الإعلام أو جلس على كرسي الحكم، ولن يبقى إلا أثر
من قبله الباقي واتصل به وخضع لجلاله. Dan tidak akan ada sisa-sisa daripada peninggalan-peninggalan yang dulu digembar-gemborkan melalui media dan lain sebagainya. Semuanya itu akan habis, tidak ada sisanya kecuali daripada orang-orang yang memiliki hubungan dengan Allah yang Maha Abadi, tetap langgeng dan abadi. وسواهم قال الله عنهم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Selain daripada orang-orang yang mulia tersebut, persis seperti yang difirmankan oleh Allah Ta'ala, kami datangi daripada usaha-usaha mereka, kami jadikan itu semuanya sia-sia, hilang, pupus dan sirna. فاغنموا الساعة وما فيها. Maka ambil kesempatan kita di saat yang mulia ini, akan anugerah yang turun di saat yang mulia ini. وتوجهوا بقلوبكم إلى باريه. Dan bermunajatlah kalian dengan jiwa dan hati kalian kepada Allah. ونادوه ينظر إليها. Dan panggillah Allah agar Allah melihat hati kita semua. ويصلحها لكم. Dan memperbaikinya untuk kita. ويصفيها لكم. Dan Allah Ta'ala sucikan untuk kita. ويتداركنا برحمة واسعة. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala susulkan kita dengan rahmatnya yang luas. وهذا الإلحاح على الله واجب علينا في كل زمان وفي كل حال وفي أيامنا هذا أوجب وألزم. Dan kita mengemis kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan yang sedemikian ini adalah suatu keharusan, terutama di masa-masa yang pelik seperti sekarang ini. كنا نعهد أول ما جينا إلى أندونيسيا كثيرا من الشياب والرجال أهل الأنوار وأهل الأسرار وأهل العلائق القلبية وفقدنا عدد كبير منهم رحمهم الله. Kita dulu masih ingat pertama kali saya datang ke Indonesia ini, saya masih berjumpa dengan orang-orang besar, orang-orang mulia yang memiliki asrar dan cahaya-cahaya yang cemerlang di dalam hati mereka. Namun kini mereka banyak telah wafat di antara kita. وفي هذه السنة الأخيرة فقدنا من الخلاصات من أصفياء الزمان هنا وهناك عددا رحمهم الله. Dan di tahun ini saja berapa banyak kita kehilangan daripada orang-orang pilihan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari kaum salihin tersebut. منهم في الأسبوع قبل الماضي الحبيب علي بن محمد بن سالم بن أبي بكر بن عبد الله العطاس. Di antaranya pada pekan yang lalu telah wafat salah seorang pewaris salaf Al-Habib Ali bin Muhammad bin Salim bin Abu Bakar bin Abdullah bin Talib Al-Attas. ما فارق الذكر طول العمر والكتب. Yang mana sifat beliau seumur hidupnya tidak pernah jauh dari kitab dan zikir. قال لبعض خواصه مر علي شبابي ما لي صبوة فيه وما أعرف لنفسي هفوة في حق نفسي ولا فيما بيني وبين الناس. Dan beliau berkata kepada sebagian orang yang dekat dengan beliau, saya sejak kecil, saya lalui hidup saya ini sejak saya kecil seolah-olah saya tidak mengalami masa kanak-kanak untuk bermain, tapi semuanya berkumpul dengan orang-orang yang mulia. Bahkan saya tidak merasa kalau saya pernah melakukan suatu dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ataupun kepada manusia. فوق 90 من عمره ويباحث في مسائل العلم إلى ليلة وفاته وهو يباحث عن المسائل وما قال فيها الفقهاء وكان يذكر في ليلة وفاته حكم الصلاة في الطائرة. Itu hingga akhir hayatnya, lebih dari 90 tahun, dan juga hingga akhir hayatnya, malam beliau akan wafat masih tetap diskusi, mencari jawaban di kitab tentang masalah-masalah fikih. Itu di malam beliau akan wafat itu, di mana beliau mengkaji daripada permasalahan orang yang sholat fardu di dalam pesawat. فكان وعاء حشي علما وحشي نورا وذوقا. Beliau memiliki hati yang merupakan menampung ilmu, menampung rahasia Allah dan menampung cahaya dari Allah Ta'ala. وقدنا من الصالحين ممن قد زاركم إلى هذه البلاد الحبيب محمد بن علي الجنيد عليه رحمة الله. Dan juga kita kehilangan daripada seorang saleh yang mana beliau pun juga dulu pernah datang ke tempat ini pula, yakni Al-Habib Muhammad bin Ali Al-Junaid. Beliau pun baru saja wafat. وعالم من علماء الشافعية فوق 90 من عمره في الأحساء الشيخ أحمد الدوغان عليه رحمة الله. Dan juga itu salah seorang ulama dari ulama Syafi'iyah yang berada di Ahsa, dia pun juga meninggal dalam usia lebih daripada 90 tahun. وعالم من العلماء الصالحين أيضا يفوق 120 سنة في الأردن الشيخ العتوم عليه رحمة الله. Dan juga salah seorang ulama yang berada di Urdun pun juga dia meninggal dunia dalam usia lebih dari 120 tahun. وأنتم فقدتم هنا من الدعاة المرتبطين بأهل هذا السر السيد منذر بن فؤاد المساوى عليه رحمة الله. Dan kita pun juga kehilangan kepada salah seorang pendakwah yang giat berdakwah di negeri ini, yakni Sayyid Munzir bin Fuad al-Musawa.
فالله يرحمهم ويجمعنا بهم في دار الكرامة. Allah mudah-mudahan merahmati mereka semuanya dan Allah Ta'ala kumpulkan mereka dan kita semuanya di tempat yang mulia esok. ونشاهد البركة في أولادهم وفي آثارهم إن شاء الله في العالم كله. Dan kita insya Allah menyaksikan keberkahan yang Allah Ta'ala tumbuhkan di dalam diri keturunan mereka di seluruh penjuru negeri. ويمتعنا بالبقية من بقي فيكم من شيباننا ورجالنا. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan afiat dan kesehatan kepada para orang tua kita yang duduk di tengah-tengah kita sekalian ini. طول عمر الحبيب عبد الرحمن بن شيخ ومن بقي من أهل الصلاح فيكم وأهل الرابطة ويرزقهم كمال الارتباط بذاك الصراط لأولئك القوم الأهل الورع والاحتياط. Dan Allah Ta'ala panjangkan umur Al-Habib Abdurrahman bin Syekh dan juga daripada keluarga besar Rabitatul Alawiyah dan seluruh orang-orang yang hadir di tengah-tengah kita. وبارك الله في السيد محسن وما جعله من سبب في خيرات ما لها حساب عند من حسب. Dan Allah Ta'ala memberikan keberkahan kepada Sayyid Muhsin bin Idris Al-Hamid dan Allah Ta'ala jadikan insya Allah keberkahan karena beliau telah menjadi sebab daripada menyebarnya kebaikan-kebaikan ini yang tidak terhitung jumlahnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. فجهده الكبير فيما يبذله أو فيما يحصله من تعب ومشقة مهما كان محتسب، لكن ما يترتب عليه من خير لأهل الأرض والسماء وأهل الدنيا والآخرة ما له حساب. Pengorbanan beliau yang beliau korbankan untuk kebaikan itu bisa dihitung, biar sebanyak apapun bisa dihitung, tapi anugerah dan balasan Allah Ta'ala akan kebaikan tersebut tidak bisa dihitung. والآن نطرق باب الكريم الوهاب. Dan sekarang kita akan mengetuk pintunya Allah yang Maha Dermawan dan Pemberi. من يعطي بغير حساب. Yang memberi tanpa hitung-hitungan. يرحم ولا يبالي. Yang apabila mengasihi tidak peduli. ويسعد ولا يبالي. Memberikan keberuntungan tanpa peduli. يقرب ولا يبالي. Mendekatkan hambanya tanpa peduli. ويغفر ولا يبالي. Allah mengampuni tanpa peduli. ويصلح ولا يبالي. Allah memperbaiki tanpa peduli. وينور ولا يبالي. Dan Allah menerangi hati manusia tanpa peduli. ويطهر ولا يبالي. Mensucikan tanpa peduli. ذاكم الله مولى الموالي. Ya Allah. ذاكم الله مولى الموالي. Dan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلهنا وإله كل شيء. Tuhan kita sekalian dan Tuhan alam semesta. مليكنا ومليك كل شيء. Raja sekalian makhluk-makhluk. بيده الأمر كله. Segala perkara di genggaman Allah. وإليه يرجع الأمر كله. Semua perkara kembali kepada Allah. رب العرش العظيم. Ya Allah, Tuhan arsy. يا رحمن يا رحيم. Wahai yang Maha Penyayang, صل أفضل الصلاة والتسليم limpahkan salawat dan salam على نبيك الكريم atas Nabi yang meluhur, ورسولك العظيم Nabi yang mulia, سيدنا محمد Nabi Muhammad الرؤوف الرحيم yang pengasih dan وعلى penyayang, آله وصحبه serta segenap وآبائه وإخوانه dan juga من keluarga الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين dan para tabi'in beliau وصاحب الحول وآل بعلوي dan sahibul haul dan وجميع seluruh الصالحين dan seluruh kaum salihin ووالدينا ومشايخنا dan orang tua kita dan guru وذوي الحقوق علينا خاصة dan orang-orang yang memiliki hak وأموات atas kita المسلمين وأحياهم dan orang-orang yang telah wafat dari kaum muslimin maupun yang إلى hidup يوم الدين عامة hingga akhir zaman. وعلينا معهم وفيهم Kumpulkan kita bersama mereka. وجد علينا يا جواد Anugerahkan kepada kami ya أسعدنا Allah. أعظم الإسعاد Beruntungkanlah kami dengan أمدنا بأوسع الإمداد bantu kami dengan bantuan yang luas زودنا بأشرف زاد dan bekali kami dengan bekal yang mulia. هب لكل منا حسن الخاتمة Berikan kepada setiap individu dari kami husnul khatimah. كل منا حسن الخاتمة Kepada setiap orang dari kami husnul هب khatimah. لكل منا حسن الخاتمة Kepada setiap orang husnul واجعل khatimah. آخر كلام كل واحد منا من الدنيا لا إله إلا الله. Jadikan kalimat yang terakhir yang kami ucapkan tatkala wafat kalimat la ilaha illallah متحققا بحقائقها dalam keadaan telah mencapai hakikatnya. ذكرنا بها عند الموت Ingatkan kami akan hal tersebut saat wafat. واختم أقوالنا بها Tutup ucapan kami dengan itu ya واجعلنا Allah. عندك في خواص أهلها Jadikan kami di sisimu Ya sebagai Rabbal orang Alamin. khusus, ya Allah. انظر إلى أهل أندونيسيا Pandangan rahmatmu untuk penghuni وإلى Indonesia أهل شرق dan آسيا seluruh yang ada di Asia وإلى Tenggara جميع أهل آسيا dan kepada seluruh penduduk وإلى Asia جميع أهل الأرض dan seluruh penghuni bumi. نظرة تزيل العنا عنا Ya Allah, pandangan yang menyingkirkan kesulitan dari kami, وتدني المنى منا yang mendekatkan
mendapatkan harapan kami. وكل الهنا نعطاه في كل Dan حين. segala kenikmatan dan kebaikan. لا تجعل أحدا منا سببا لهزيمة المسلمين Jangan jadikan satu pun dari kami sebab hancurnya ولا muslimin. لنزول بلاء على Jangan المسلمين. jadikan kami sebab turunnya bala atas واجعلنا muslimin. سبب الرحمة Jadikan kami sebab turunnya rahmat. واجعلنا سبب الفرج Jadikan kami sebab pertolongan dan واجعلنا solusi. مفاتيح للخير مغاليق للشر. Jadikan kami sebagai kunci pembuka kebaikan dan penutup keburukan. طهرنا تطهيرا Sucikan kami sesuci-sucinya. ونورنا تنويرا Terangi seterang-terangnya. وهب لنا من لدنك فضلا كبيرا. Anugerahkan kami dari sisimu anugerah yang besar. ارحم أحيانا وموتانا Rahmati yang telah wafat dan yang hidup. وأصلح ظواهرنا وخفايانا Dan perbaiki yang nampak ataupun yang tidak terlihat dari kami. وعاملنا بما أنت أهله في دنيانا وأخرانا. Perlakukanlah dengan perlakuan yang patut bagimu dengan anugerah dan rahmatmu untuk kami di dunia dan akhirat. اجعل لمن في المجمع نيات صالحة Dan jadikanlah semua yang ada di perkumpulan ini niat-niat yang baik. تقبلها منهم وتفتح لهم بها أبواب Dan التوفيق. engkau terima niat tersebut dari mereka dan bukakan untuk mereka pintu taufik. ألحقنا بخير فريق. Ikutkan kami kepada sebaik-baiknya kelompok. ثبتنا على أقوم طريق. Tetapkan kami di seluruh-seluruhnya jalan. أزل عنا كل تعويض. Dan singkirkan segala gangguan dari jalan kami. وسنوات الفتن والشدة هذا اجعلنا في سلامة منها وعجل بأن يعقبها فرج عاجل Dan للمسلمين. tahun-tahun problem dan kesulitan ini jadikan kami dalam penjagaanmu dan selamatkan kami dan kaum muslimin. ومن طال عمره منكم سيرى دين هذا النبي في كل بيت من بيوت الأرض شرقها وغربها. Dan barang siapa yang panjang umur di antara kalian semua akan menyaksikan menyebarnya agama Nabi Muhammad di seluruh rumah dan penjuru dunia. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. Jangan sekali-kali kalian menyangka kalau Allah Ta'ala akan ingkar janjinya terhadap Rasul. إن الله عزيز ذو انتقام. Sungguh Allah Ta'ala maha agung dan sangat pedih daripada siksanya. قبلنا الله وقبل الجمع. Semoga Allah Ta'ala menerima kita semua dan menerima perkumpulan kita ini. زاد السيد محسن وأسرتهم كلها من الخير والبركة ما هو أهله. Dan Allah Ta'ala menambahkan keberkahan kepada Sayyid Muhsin dan keluarganya. وأطال لنا ولكم ولهم الأعمار في عافية. Dan Allah Ta'ala panjangkan umur kita sekalian dalam afiah. وفي عبادة وطاعة مقبولة. Panjang umur dalam ibadat dan taat yang diterima oleh Allah. جمعنا الله بكم في أعلى الجنة. Allah Ta'ala mudah-mudahan kumpulkan kita di surga yang tertinggi. جمعنا الله بكم في أعلى Allah الجنة. Ta'ala kumpulkan kita di surga yang tertinggi. من غير سابقة عذاب يا رب. Tanpa perlu melihat dan mencicipi azab ya ولا Allah. عقاب ولا حساب. Ataupun perhitungan ataupun hukuman ya Allah. ولا فتنة ولا أتعاب. Tanpa perlu melihat fitnah ataupun letih dan susah فيا payah رب ya Allah. ثبتنا على الحق والهدى. Ya Allah, tetapkan kami dalam kebenaran dan dalam hidayat. يا رب اقبضنا على خير Ya ملتي. Allah, cabut nyawa kami dalam sebaik-baiknya agama ini. ومن له حاجة إلى الرحمن يرفعها في هذا الآن. Barang siapa yang punya hajat kepada Allah Rahman, sekarang panjatkan hajatnya. اسألوا الكريم المنان. Minta Allah yang maha dermawan dan pemberi. وقدموا ما هو أهم وأعظم. Dan utamakan, dahulukan dari hajat kita yang terpenting dan yang terbesar. لكم وأهلكم وأهل دياركم وأهل بلدانكم والمسلمين. Hajat untuk kalian, untuk keluarga kalian, dan juga lingkungan kalian dan seluruh kaum وقولوا muslimin. لمولاكم يا الله. Katakan kepada Allah, ya Allah. بقلوبكم نادوه يا الله. Panggil Allah dengan jiwa kita, ya Allah. بألسنتكم نادوه يا الله. Dan suratkan dengan lisan kita, panggil ya Allah. بالخضوع والخشوع يقولوا يا الله. Dengan kehadiran hati dan khusyuk, panggil ya Allah. بالتصاغر والندامة يقولوا يا الله. Dengan penyesalan dan kerendahan hati, panggil ya Allah. بكلياتكم قولوا لربكم يا الله. Ya Allah, dengan keseluruhan hati kita panggil ya Allah. استشعروا أنه يسمعكم Sadari bahwa Allah sedang mendengar kita. وأنه يراكم Dan Allah Ta'ala sedang menatap kita. وأنه مطلع عليكم Dan Allah Ta'ala sedang meneliti وهو keadaan نعم kita. الرحيم بكم Dan Allah Ta'ala sebaik-baiknya penyayang المجيب terhadap kita, لدعواتكم yang menjawab panggilan kita, الكاشف لضركم yang menepis kesulitan kita, الغفار yang لخطيئاتكم. mengampuni kesalahan kita. من يغفر الذنوب إلا الله. Siapa ya gerangan yang mengampuni dosa melainkan hanya Allah.
يا الله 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 يا الله. اجعلنا من الرابحين واجعلنا من الفائزين واجعلنا من الموفقين وزدنا من فضلك ما أنت أهله يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. وعفو ومغفرة وصلاح وطهارة ونقاء واستقامة وما بقي من العمر جعله مصروف في طاعتك في عوافي كوامل اشفي مرضانا عافي مبتلانا اكشف الشدائد عنا اصلح ظواهرنا وخفايانا تدارك أهل الملة تدارك أهل القبلة ادفع البلايا وكل علة وكلنا في كل شان بما أنت أهله يا قوي يا قادر يا متين يا رحمن يا رحيم. جودك عظيم ومنك كريم وعبادك بين يديك عبيدك بين يديك سائلوك بفنائك فقراؤك بفنائك مساكينك بفنائك عبيدك بفنائك سائلوك بفنائك فقراؤك بفنائك مساكينك بفنائك عبيدك بفنائك سائلوك بفنائك فقراؤك بفنائك مساكينك بين فنائك. افتح الباب واكشف الحجاب وبلغ العرب وسلنا سبيل الصواب وتب علينا يا خير من تاب اسكب علينا جود فضلك السكاب وثبتنا على ما تحب وادخلنا في دوائر الاحباب يا الله يا الله يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين. سر الفاتحه الى حضره النبي محمد. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. لا يساوي القول منا أو يكون بشنانا لكن حبا في سرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا. وإن لم تنزلنا بالمودة هاونا نرفع أيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا. فمختار الله المصطفى ثبت على قادم الحبيب غضانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا. آمين. في كل حال حبلنا وحبال من ود ومن والانا والمحسنين ومن أجاب لنداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا. ولقد رجوناك فحقق سولنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا. وانصر بنا سنة طه في بقاء الأرض واجمع كل من عادانا. وانظر إلينا واسقنا كاس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا. واغفر لنا الحاجات وحسن خطونا عند الممات وأصلحا عقبانا. يا ربي واجمع واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا غفوانا. أنا ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسل الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. آمين. والتوفيق والقبول والصلاح والفوز والنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. Para jamaah, saya minta mohon dibukakan tempat untuk Al Habib.